Bueno, ¿Grabando? ¿Está grabando, verdad? sí. No sé si me está. Fábrica. Entiendo. ¿Qué cosas? Ah, güey, voy yo. Ve ya lo gobierno de váyanse. ¿En este? No, en este no, güey, está sucio. Bueno, vámonos a los altos. Cris, tráigate la nariz. Porque este les da culo, Cris. ¿Qué? Así. ¿Lo grabo? Ujú. ¿No te da culo? Ah, ya. ¿Qué vamos a hacer? Hay que sentarnos, güey, Cris, no me da. Mira, un gato. ¿Dónde? Allá va. Ah, sí, es cierto, vamos, Cris. Y no alcancé a grabar. Vergámonos. ¿Está culo, güey? La vuelta nomás, güey. Mira, nomás. No me jales, güey. Ya. Pinche baldo. Güey, ¿dónde se cayó o qué? No, es que viene detrás, güey, parece como si se estuviera agarrado de una correa como los niños, güey. Mames. ¿Has visto esos niños chiquitos? Pensaba que era una rata, Mira, güey. Fin de video porque me di cuenta que tengo límite de video 3 minutos. Sí. Así que páralo y vuelvo a grabar. Son dos. Es en la casa, tranquilo, es en la casa. Bueno, ya estamos aquí. Pinche lugar abandonado, güey, grafiteado. ¿Tú vas primero o cómo? ¿Yo? ¿Me pasas de para hacer camino? Tú graba, güey, yo voy al frente. Vamos. No mames, no te hagas camino. Ey, Baldo, tú estás atrás. Güey, pásame algo, no mames. Hay alguien ahí. ¿Quién es? ¿Hay alguien ahí? ¿Cómo que dispararon? No, por otro todo lo que me voy para atrás. Yo aquí en medio, güey, por si viene alguien. ¿Qué? Toma, Dui, si quieres. Ahí está. ¿Sí, mami? No. ¿Y hago con eso? Ahí está. Ahí está. Si no, ¿qué escalaría? Allá no está, güey. ¿No? Hay que subir a jala. A ver, súbete, Chris. Hay que subirnos hasta arriba, ¿qué crees?
Vean, marcas de guerra. ¿Ves este güey? Pinche loco. Moviendo el celular para todos lados. ¿Lo quieres que? ¿Sí sabes? Está bien duro, güey. No, de aquí. Pon el dedo así. Ajá. Y aquí, empuja con fuerza aquí. Son como ratas. ¿No te pica? No. Tú quédate aquí grabando y sacando allá. Dale, pues. Espera, me está picando algo. ¿Un consolador? No, es como que... ¿La vio? No. Como por eso. Deja miar. ¿Te vi fijado? No. ¿Ya empezó? Ahora camina. ¿Cómo te el gris? A ver. Voy la... La traía en tu mano, güey, la mano. ¿Qué? Nada más... No, no, ¿dónde está? Salud. Gracias. Me sirve. Que truene. Se puede hacer cochinero. Vámonos ya, ¿no? Vámonos Oye, ya. si vamos donde estamos grabando, Yo lo vi por ahí. Se metió esa mamá. te metes esa cosa. O ya escalaría. No, Sí, güey. no, mames, no como. Mira que era una rata, güey. Tú también. Pues, le di la cola ya. ¿Qué? Como pardo. Como pardo. Yo tengo una-